Señor, herí a otros porque me hirieron. Hablé mal de otros porque de mí lo hicieron. Me dejé llevar por la ira, por el dolor y el enojo. Y sin cerrar los ojos, ofendí duramente a los que me ofendieron. Lo sé, no me comporté como es digno de tu palabra. Lo sé, no fue lo que Jesús me enseñó a hacer. Lo sé, no lo digo de esta forma como para justificarme. Lo digo porque mi corazón y mi mente no dejan de condenarme. Lo digo para no encerrarme, sino para arrepentirme. Sabes que yo quiero amarte, pero lucho con un mal ante el cual no quiero rendirme. Reconozco, me dejé llevar por mi malvado corazón. Y yo, que caminaba en tu camino recto, me perdí la verdad. No sé cómo fue que sucedió, pero ya no encuentro la razón de cómo fue que llegué aquí. Te busco, pero no te encuentro. Te llamo, pero no respondes. Te clamo, pero ya no entiendo por qué es que de mí te escondes. Me encierro en mi aposento para ver si siento tu presencia, pero no te siento. Allí más siento el desaliento y me atormento porque hace mucho que no te escucho, te extraño. Tal vez me aparté, me fui solo de rebaño, tal vez. Ya no te busco los 365 días del año, tal vez. No estoy escalando los peldaños como debo. Tal vez me dejé llevar por el miedo, por los juegos de este mundo y de su enredo. Pero lo único que puedo hacer es pensar y tratar de recordar lo que era, porque a veces siento que lo olvidé. Tal vez tanto sufrimiento me produjo amnesia. A veces me paro frente al espejo y miro mis ojos fijamente a ver si recuerdo, aunque sea reflejo, de lo que solía ser, de mi verdadera esencia. Soy como una fotografía vieja sobre la cual pasó el tiempo y el deterioro es claro por falta de diligencia. Recuérdame quién soy. Recuérdame quién soy. Recuérdame quién soy. Recuérdame quién soy en ti. Recuérdame quién soy. Recuérdame quién soy. Recuérdame quién soy. Recuérdame quién soy, recuérdame quién soy, recuérdame quién soy en ti. Recuérdame quién soy, recuérdame quién soy, recuérdame quién soy en ti. Dios, oh. Señor, recuérdame quién soy. Aviva tu palabra en mí, restaura mi posición. Recuérdame otra vez lo que una vez tú me susurraste. Compórtate y actúa como más que profeta. Tú me dijiste tanto que te lo pedí y al final me lo concediste. Pero me entristece porque después que me lo diste, no sé dónde lo perdí, pero ya no lo tengo en mí. Tanto divareo me ha hecho pensar si tu espíritu sigue en mí, si sigo siendo valioso para ti, si aún me escuchas cuando clamo. Porque en mi desespero te llamo y derramo mi alma cual tierra sedienta, pero no te escucho decir te amo. Y exclamo, Señor, te necesito, pero menos te siento. Recuérdame las madrugadas que pasé frente a ti, postrado, clamando y llorando por los necesitados y afligidos. Sana mi corazón porque está herido. Vuelve mis pasos a tus veredas porque se han salido. Endereza mis pies porque se han torcido. Una mi corazón una vez más con el tuyo, porque la verdad es que sin ti no vivo ni respiro. Limpia mi habitación llena de escombros, polvo y basura. Por mi duro corazón te extraño, Espíritu Santo. Recuérdame quién soy, recuérdame quién soy, recuérdame quién soy en ti. Recuérdame quién soy, recuérdame quién soy, recuérdame quién soy en ti. Recuérdame. Y vuelve a susurrar a mi oído otra vez. Habla palabra de vida como aquella vez. Tu Espíritu Santo avive mi sed. Ven ahora y lléname. Y vuelve a susurrar a mi oído otra vez.
vez. Habla palabra de vida como aquellas. Tu Espíritu Santo avive mi ser. Ven ahora y lléname. La realidad de lo que soy y la verdad de lo que soy. Una falla en el sistema es lo que soy, es lo que soy, lo que soy. Una mancha en tu vestido, un desecho reciclado, artefacto defectuoso que resulta problemático. Un chasis abandonado que se oxida en el olvido, semilla que se pudre cuando intenta germinar en el desierto sin motivo. Soy el antónimo del éxito. Un aborto concebido que la vida dio a luz por equivocación. Soy la estrella de los errores. Un pésimo ser humano al que tú no deberías de mirar ni prestarle atención. Soy lo que el mundo desechó porque ni para ser malo en lo que soy naturalmente malo servía. Soy una pequeña piedra en el desierto que merece estar en la soledad, en la oscuridad y en el polvo, pero que tú decidiste tomar y exhibir en tu vitrina junto a piedras preciosas, diamantes y perlas de gran precio. Soy. No escondas tu rostro, no me dejes solo, nada soy sin ti. Soy un inválido en tu mesa, al cual cubriste los pies con tu manto de gracia. Soy un pequeño papel roto sobre el cual escribiste tus preciadas palabras. Soy todo lo opuesto a lo valioso, a lo cual tú diste valor. Por eso el ego no tiene cabida en mí, porque reconozco que todo lo que pueda poseer hoy viene de ti. Todo lo puro, todo lo bueno, todo lo santo, lo perfecto y excelente, todo lo justo, todo lo que la gente aplaude de mí viene de ti. De mí a ti volverá, pues tuyo es, tuyo es, tuyo es. Aunque por gracia me lo diste. Por eso, cuando en el camino olvido quién soy, de dónde vine y para dónde voy, y cuando por causa de mis continuas caídas y de mis fallas me siento ser la escoria más grande del universo, entonces recuerdo que realmente lo soy y que lo único valioso en mí es tu gracia. Después nada más, nada más. Cuando me creo lo suficientemente bueno como para alcanzar mis objetivos y lograr mis metas basado en un exceso de confianza, entonces caigo porque escondes tu rostro de mí. Entonces me abraza el temor y me invaden las dudas. La tristeza se clava en mí como saeta bruñida y en mi pecho se siembra la soledad y la desesperanza hasta que vuelva a ver tu luz. Y soy cubierto por tu amor eterno y haces salir sobre mí tu sol, dándome un nuevo amanecer y haciéndome saber que tu amor conmigo es exageradamente grande y no se limita a lo bueno que yo pueda hacer. Así eres tú, así eres tú, así eres tú. Ahora soy en ti porque tú eres en mí. En mi prosperidad dije yo, no seré jamás conmovido, porque tú, Jehová, con tu favor me afirmaste como monte fuerte. Pero escondiste tu rostro y fui turbado. A ti, oh Jehová, clamaré y al Señor suplicaré. Salmos 30, verso 6. Hey, ¿qué te pasa? Otra vez tienes esa mirada de que no vales nada, de que tienes tanto para nada. Otra vez piensas que nada es mejor que lo que has logrado. No tienes que decírmelo, lo puedo ver en tus ojos, te sientes decepcionado. ¿Acaso crees que todo lo que tú has sufrido y has luchado y trabajado hasta este día ha sido en vano? ¿Que no hay nadie en el cielo que tome en cuenta los sacrificios y los esfuerzos de los seres humanos? ¿Piensas que estás encerrado en el mundo de los mejores con síndrome de los peores? ¿O te sientes ser un dibujo a blanco y negro en un mundo lleno de colores, donde por más que ores no impides que la soledad te perfore, y por más que te perfumas no disipas buenos olores? ¿Sientes que por donde pasas se marchitan las flores? Estás ciego, ¿sabes? Y no estás viendo claramente a tu alrededor las vidas que han sido cambiadas por tu espíritu y aquellos que han sido motivados por tu valor. Tú eres de los pocos guerreros que no retroceden en la guerra, de los valientes que luchan legítimamente y firmemente por su gente y por su tierra.
Eres de aquellos que prefieren morir a sí mismo antes que abandonar a otros en el camino. Eres mi amigo, mi héroe, y me importan cominos si nadie lo cree. Eres. Y siempre serás una joya valiosa y preciosa que el Dios del cielo tomó en cuenta, aunque no te tomen en cuenta las diosas. Para otros podría ser el desperdicio de una vida más. Para mí, eres el amigo que salvó mi vida hace años atrás, cuando yo estaba desamparado, ¿te acuerdas? Cuando estaba a punto de suicidarme para escapar de mis días frustrados, tú me tomaste de la mano y me condujiste por el camino correcto, aun cuando contra ti había fallado. Eres valioso y llegarás muy lejos. Fueron las palabras que pronuncié en mi habitación frente al espejo. Sencillamente, vos bien produciendo, porque vales mucho más, eres mucho más y llegarás mucho más allá. Yeah, Ángelo, mi compañero, ¿viste? Ok. Oye, amigo mío, hoy vengo hasta ti para deshacer tu gran soledad. Quiero que recuerdes, soy tu viejo amigo, en el cual seguro tú puedes estar. Hoy quiero tocarte y cambiar tu historia, para que tu vida nunca sea igual. Aunque si tropiezas, voy a estar contigo, y aunque pase el tiempo, siempre te amaré. Yo he venido a darte vida, yo vine a darte luz, y hoy quiero llenar tu alma de alegría, porque yo soy Jesús. Yo he venido a darte vida, yo he venido a darte luz, y hoy quiero llenar tu alma de alegría. Solo recuerda quién soy. Me pediste que te recordara quién eres, pero te recuerdo quién soy, porque en mí está tu verdadera identidad. Me rogaste para que te bendijere, pero te recuerdo que soy excesivamente grande, no me afecta tu debilidad. Ya basta, no llores más. Mira, me deja de creer que eres un desperdicio. ¿Por qué dices tú? Mi camino está escondido y de mi Dios pasó mi juicio. Te condenas por un vicio que no puedes dominar y sin remedio. Pensamientos nocivos maltratan tu mente sin terminar. Y pareces olvidar que de tierras lejanas yo te llamé. Cuando estabas perdido yo te escogí, no te deseché, desde antes te conocí. Ya sabía tus defectos, pero aún así te amé y te bendije y te dije: no temas, porque yo estaré contigo. Cuando pases por el fuego, las llamas no te harán cenizas, porque siempre te sustentaré y te ayudaré con la diestra de mi justicia. Pero te apartaste y te decepcionaste porque pecaste, pero te olvidaste que yo soy quien borro tus rebeliones por amor de mí mismo yo. Soy quien echó al abismo tus pecados y al olvido tu pasado. Soy quien da esfuerzo al cansado y el que multiplica las fuerzas al que no tiene ningunas.
Existen muchos que se fatigan y se cansan, pero los que esperan en mí se levantan y avanzan, a pesar de que muchas veces padecen de hambruna. Tú, nunca lo olvides, eres mi bebé preciado, la niña de mis ojos. Eres mi hijo y por causa de Jesús, mi hijo amado, en ti está mi complacencia, aun cuando las fuerzas te han fallado y me has fallado. No pienso abandonarte retirando mi presencia. Eres demasiado como para dejarte en el suelo, consumido por el fuego. Sé que para ti es difícil entenderme y te preguntas, ¿cómo es que yo puedo amarte cuando sueles ofenderme? Pero sabes, desde antes que tú nacieras te amé con amor eterno. Y ahora que te tengo, no te dejaré ir. Hijo mío, pase lo que pase, guarda mis palabras en tu memoria. Yo he venido a darte vida, oh. Yo he venido a darte luz. Y hoy quiero llenar tu alma de alegría, porque yo soy Jesús. Yo he venido a darte vida, yo he venido a darte luz, y hoy puedo llenar tu alma de alegría. Estos últimos días, solo recuerda quién he estado escuchando voces dentro de mí, muchas voces dentro de mí. Cada mañana cuando despierto y puedo respirar el aire del día, aspiro al éxito al caminar. Pero cuando llega la noche, mis fuerzas desvanecen y me quedo sin aliento, sin ganas de seguir. Es entonces donde surge la voz del temor que se apodera de mí y que contrarresta mi esperanza en unión con las dudas, anulando mis expectativas en cuanto a mi futuro y diciéndome que deje de creer, porque posiblemente muera antes del amanecer y que al parecer nada de lo que yo creo será como yo lo creo, sino que seré reo del pecado dentro de un nocivo agujero donde no tendré más que desesperación y ansiedad. Y escuchando las dudas me pregunto, ¿será verdad? ¿Será cierto que no podré alcanzar el éxito? Tengo muchas aspiraciones para tan poca vida. ¿Podré cumplirlas? ¿Seré yo capaz de llevar a cabo todo aquello que Dios hizo nacer dentro de mí? ¿Tengo yo la suficiente capacidad para producir lo necesario? Si apenas soy muchacho. Inexperto. Vulnerable. Soy débil. Quiero producir grandes cambios en mi generación, pero la verdad no tengo lo necesario para ser un revolucionario y transformar a mi nación. Quiero llegar al mundo entero con mi talento, pero ¿para qué esforzarme si hay muchos mejores que yo? Y además, no me creo ser lo suficientemente bueno como para que alguien me preste atención. Voces ante las cuales me quedo callado, estupefacto, no sabiendo qué responder. Mientras mi corazón se detiene lentamente en mi pecho por la oscuridad de la noche que me invade y por el aterrorizante susurro que me dice, suicídate. Me incita a quitarme la poca vida que me queda porque me dice que solo soy un desperdicio de la existencia, que no debo de vivir, que para qué vivo si no aporto nada a la vida. Y escucho esa voz que me dice que solo soy una decepción para todos, como todos lo son para mí. Y que acabe ya con esto, porque solo soy producto de un accidente, un abortivo de la vida que la muerte no tuvo la suerte de encontrar. Que para qué querer si fallo cuando intento amar. Que para qué soñar si al despertar los sueños se hacen vanos y son imposibles de alcanzar. Que soy un total fracaso, porque mil veces lo he intentado, pero otras mil veces he vuelto a fracasar. Que no avanzo nada, que siempre termino donde empiezo. Además,
¿Para qué volver a intentarlo? Si sé que volveré a fallar. Como si fuera poco, a estas voces se les suma el eco en mi interior de las voces exteriores que me han dicho jamás, jamás, tú jamás serás importante, jamás, jamás lograrás nada en la vida. Ecos de voces que quieren sujetar las promesas incondicionables de mi Dios a sus condiciones, que según ellos, si no las cumplo jamás veré la gloria de Dios, según ellos. Si no hago lo que ellos dicen, si no soy lo que ellos dicen, si no llego donde ellos han llegado, según ellos, entonces no soy. Pero yo sé, que a pesar de haberme sentido tan vulnerable en estos últimos días, por las tantas voces dentro de mí, soy inquebrantable. Tal vez me he sentido ser muy poco para la vida, pero sé muy bien que soy invaluable. Y no por mis dones o capacidades, sino porque tengo una voz dentro de mí que me da la certeza de que Jesucristo murió por mí, se dio por mí, que por Él soy más de lo que el mundo pueda ver o decir de mí. ¡Valgo más! No porque tenga más, sino porque tengo a uno. A uno que vale más que todos y que todo, Jesucristo, quien me dejó su Santo Espíritu, Espíritu Santo que se convierte en la luz que en las noches ilumina mi oscuridad. Es la voz que prevalece contra las voces que me invaden allí en la soledad. Es la voz que con sus dulces palabras me calma. La misma voz que en la multitud de mis pensamientos dentro de mí alegra mi alma y desvanece mi ansiedad. Ahora voy confiado, aunque las voces del temor me quieran aterrorizar para que dudes, confío. Porque hay una voz en mi ser que me asegura que aunque ande en valle de sombra de muerte, no debo de temer, porque Él estará conmigo y su vara y su cayado me infundirán aliento. Ya no le creo a las dudas, y a lo que ninguna de las voces dentro de mí me digan, porque sé, como me atestigua mi espíritu, que el bien y la misericordia de mi Dios me seguirán todos los días de mi vida hasta el final. Hay muchas voces, pero escucho su voz, y cada vez que la escucho fomenta mi esperanza, dándome plena seguridad de que no quedaré en vergüenza, porque aunque sufra la ignorancia del mundo, mi fe en el cielo siempre será tomada en cuenta, nunca ignorada. Que no hay vergüenza para los que le creen. Cuando mis tiempos se ponen turbios y las voces se aumentan, me sostengo. Porque la voz de mi ser me recuerda que en sus manos están mis tiempos. Que en sus manos están mis tiempos. Y que no tema de nada, porque los leoncillos tienen hambre y necesitan, pero los que le buscan no tendrán falta de ningún bien. Además, me recuerda que no se ha visto justo desamparado, ni su simiente que mendigue pan. Y ante la voz del dolor, la voz de mi interior me dice que muchas son las aflicciones del justo, pero de todas ellas lo librará Dios. Pero de todas ellas lo librará Dios. Si estás escuchando voces dentro de ti, voces que te hacen sentir tan vulnerable que a veces crees que te ahogas en tu propia agonía, vamos, cierra tus ojos. Cierra tus ojos. Siente el viento. Siente el viento. Escucha la voz. Escucha la voz del Espíritu, la voz de la esperanza. Corre. Y corre. Corre. Corre con esa esperanza, porque sin duda alguna sus consolaciones, en medio de todas tus frustraciones, alegrarán tu alma. Salmos 94:19.
vales más de lo que crees que eres, porque eres el esfuerzo y el sacrificio de los demás. Eres 9 meses de proceso y sufrimiento de mamá, más de 18 años de sacrificio, dedicación y trabajo duro de papá. Eres el agotador cuidado de tu abuela, los ahorros de la familia que se invirtieron en la escuela. Eres los sueños que nuestros padres sacrificaron, dejaron de invertir en lo que anhelaban para comprarte lo necesario en tu pequeña infancia. Eres la causa de que más sufriera de ansias, la oración de alguien más, la estancia y vigilancia de tu hermana cuidando de tu inocencia. Eres el pensamiento de un conocido y el atrevimiento de un desconocido que te condujo a casa cuando estabas perdido. Eres extensas horas de trabajo, eres el pago adquirido, eres labios resecos, ojos hinchados y grandes gotas de sudores caídos. Eres los gustos y placeres a los que otros renunciaron, disponiendo el camino para tus próximos pasos. Un milagro escaso, los brazos de tus hermanos empujándote en tus retrasos, herencia de tus viejos y el traspaso de tus antepasados que continuaron creyendo por encima del fracaso para abrirse paso y darte paso. ¿Y acaso piensas echar al olvido el esfuerzo? Eres la mano amiga que posó sobre tus hombros y te dijo: tú puedes. Eres todo lo que otros han hecho y mucho más. Pero lo que no eres es un fracasado que renuncia a la mitad, relegando el sacrificio de sus seres. No eres de los que retroceden porque el trayecto resultó ser más difícil de lo que pensaste. Eres demasiado como para rendirte porque fracasaste y te decepcionaste. No eres la peor escoria de este mundo porque aún no logras lo que quieres. Eres el oro y tienes que arrancar la escoria del pensamiento en tu mente que te dice lo que tú no eres, porque no lo eres. No eres la próxima noticia de suicidio, tampoco un fastidio y menos un episodio aburrido de la vida. Eres el sodio necesario para el mantenimiento del equilibrio de este mundo tibio que se pierde sin remedio. Eres un proyecto infinito que tuvo un comienzo en el tiempo pero sin final, marcado desde la eternidad a pesar de ser finito. Eres una concepción divina y no un maldito mito que afirma que tu genética es 100% de un animal. Fuiste escogido desde el principio por el primogénito en el unigénito del Dios bendito que tradujo tu vida en un manuscrito. Eres los clavos de la cruz, bofetadas en la cara y la sangre derramada de nuestro Señor Jesucristo. Nunca lo olvides. Ya no piensas por ti, solo por ti. Ahora eres todo lo que otros han hecho en ti, por ti, para ti. Y misericordia fluye en mí. Tus promesas cumplirás. ¡Vive! Ante todo. Porque otros se dieron por ti. ¡Vive! Porque otros murieron por ti. ¡Vive! Que Jesucristo murió por ti. Esa es mi identidad. Soy la sangre de Jesús.
El Señor se manifestó a mí hace ya mucho tiempo diciendo: con amor eterno te he amado. Por tanto, te prolongué mi misericordia. Al caminar, tropezar y caer, tengo que recordar cuán inmenso es tu amor. Una vez más, tengo que reconocer tu infinita bondad para amar lo que soy. No importa si caído estoy, no importa mi debilidad, ¿qué importa cuán inútil soy? Me amas siempre, siempre así será. Una vez más reconozco la verdad, nada puedo yo lograr si no tengo tu favor. Y una vez más reconozco la verdad, nada puedo yo lograr si no tengo tu favor. Una y otra vez tengo que chocar con la realidad de mi débil ser para comprender que tu gracia en mí supera todo, toda mi fragilidad. Una y otra vez tengo que chocar con la realidad de mi débil ser para comprender que tu gracia en mí supera todo, toda mi fragilidad. Innumerables han sido las veces que, para reconocer la inmensurable grandeza de su amor, he necesitado del dolor, porque a veces, para conocer la esencia de la luz, debemos pasar por la oscuridad. Para distinguir el bien, hemos de experimentar el mal, y para entender su gracia, a veces, necesitamos chocar con nuestra propia realidad y ver lo podridos y quebrados que estamos, que una cosa aparentamos para ser aceptados, aunque por dentro morimos. Pero ante Dios, todo lo que somos queda descubierto, nuestros más íntimos pensamientos y aún los pecados más ocultos de nuestro corazón son expuestos ante Él. Pero Él, aún viendo y conociendo perfectamente lo que somos, nos ama. Nos toma, nos abraza y atesora en sí mismo, nos lleva consigo mismo a todos lados. Nos ama tanto que, siendo Él Dios, decidió ser como nosotros y compartir lo mismo que nosotros, no solo un mismo cuerpo como nosotros, sino también sufrimientos, sentimientos y emociones, porque las verdaderas relaciones nacen de vidas similares y Él compartió la de nosotros. Y yo no dejo de preguntarme: ¿cómo es que puedes amarme? ¿Cómo es que cuando yo espero juicio tú me envías a Cristo para levantarme? ¿Cómo es que me amas? ¿Cómo es eso? ¿Cómo es que puedes perdonarme? Amo la forma en la que sueles enseñarme, porque tengo que colisionar una y otra vez con la cruda realidad de lo que soy para comprender que tu amor por mí no tiene límites, que supera todo mi parecer, aunque al parecer suelo no comparecer ante ti por temor de lo que pueda suceder, por lo que soy. Pero cuando soy malo y pienso desaparecer, tú vuelves a aparecer para perdonarme, porque mil veces me has visto caer, pero me amas. Y hoy puedo ver más claramente que nadie, ni en esta vida ni en la otra, podrá detener la cobertura de tu gracia que reposa sobre mí, porque soy amado. Soy amado por ti, así quiero vivir eternamente y para siempre. Una y otra vez tengo que chocar con la realidad de mi débil ser para comprender que tu gracia
Conociste antes que viniera yo al mundo, me santificaste, me escogiste, naciones esperan por mí, corazones anhelan oírme. Diré que no paso de un niño. Miro con tus ojos, tus promesas son para mí. Conoces mis errores y defectos, sabes mis límites y deseos. Aún así, me quieres usar. Eres aquel que de la nada hace todo, aquel que va a cambiar el mundo. Borras mi pasado, me llevas al futuro. Me basta tu gracia, me basta tu gracia, que me fortalece en mi debilidad. Basta tu gracia, porque con ella cubriste mi vergüenza y me fortaleciste la debilidad. Me diste acceso a tu presencia ignorando las miles de veces que te falté por infidelidad. Me basta porque me sostuviste antes que yo cayese. Me diste el valor que no merecía porque sabías que el mundo no me lo daría, pero tú me amaste antes que el mundo fuese. Esa es la causa de que mi alma no cese de darte gloria porque lo mereces. Porque por gracia, antes que yo naciese, tú me escogiste. Antes de ser menospreciado, tú me valoraste. Antes de ser invisible, me viste y dejaste de lado el juicio recto que yo merecía y me toleraste. Antes de ofenderte con mi mal comportamiento y de faltarte con mi falta de carácter, tú me perdonaste. Olvidaste mis defectos y pusiste los efectos de tu gracia sobre mí y me enseñaste. Aun cuando no te conocí, antes de ser nada, lo fuiste todo para mí, fuiste todo para mí después de ser, pero sin nada. Conociste mis pensamientos mucho antes de yo pensar, antes de pedir me escuchaste, antes de desear me lo diste y en tan solo un instante, antes de imaginar, me convertiste en lo que siempre quisiste y ahora soy un padre de familia porque así lo dispusiste. Gracias. Gracias porque tú eres antes de todas las cosas y todas las cosas por ti subsisten para mí. Ahora sé que mis tantas debilidades son un pasado para ti porque me vaciaste como leche y como queso me cuajaste bien. Que como a barro me pisaste pero me formaste, vida y misericordia me concediste y tu cuidado guardó mi espíritu. Hoy cierro mis ojos y pierdo el miedo al infortunio, pues aunque no sé lo que me depara el futuro, estoy completamente seguro que desde antes tú me preparaste un y para un camino seguro. Me basta tu gracia. Gracias. Me basta tu gracia. Desde antes que me fortalece. Gracias. En mi debilidad. Soy tu hijo. Solo es tu gracia. Solo desde es tu gracia.
debilidad. Me escogiste para avergonzar los sabios. Me escogiste para avergonzar los fuertes. Me escogiste y yo soy tuyo. Eso nunca cambiará. Yo siempre seré tu profeta, Señor. Señor. Frío de nieve en el calor de la siega, refrescante como el agua que sacia la sed, como esperanza de vida en la enfermedad, como medicina tu cuerpo, la compañía del amigo es refrigerio y descanso para tu alma, calma y bonanza en la tempestad. Dulce como la miel que destila del panal, así libra su alma de tristeza el que estima la amistad. A veces no se necesita mucho, solo estar. A veces sobran las palabras, basta con la presencia irreemplazable de un amigo con lealtad. Saber escuchar, callar y reír, hacer chistes malos y en ocasiones mentir para divertir sin herir, es parte de la amistad, conforma nuestro vivir, conforma nuestro vivir. Sonríe, aprecia la cercanía que conforta tus huesos y alégrate, porque ese es el todo del hombre, que tema a Dios y se alegra en la sociedad con los demás. Valora la conexión que te impulsa a vivir sin temor, tomando riesgos, sabiendo que no estás solo. No sabes, ¿verdad? No estás solo. Yeah. Yo tengo un amigo fiel, siempre está conmigo y sé que él no me dejará solo, que él no me dejará solo. Yo tengo un amigo fiel, siempre está conmigo y sé que él no me dejará solo, que él no me dejará solo. ¿Qué importa? Si quedan los trastes sucios y el cansancio nos visita y agota las fuerzas, ¿qué importa? Si se agotan los recursos, si la vida nos limita, festejemos la amistad, gocemos de su inmensa gracia. Porque cordón de tres dobleces no se rompe fácil, aprecia. Porque en todo tiempo ama el amigo y es como un hermano en tiempos de angustia. Como aquella vez cuando te botaron de casa y fuiste a parar en casa de tu mejor amigo. Te recibió con brazos cálidos sin juzgarte, aun cuando tú eras el culpable de tu desastre. ¿Qué tal? Aquella vez, cuando te quedaste sin saber qué hacer y encontraste dirección y consejo en los labios de aquel que te hizo sonreír por primera vez. Como cuando encontraste consuelo en los brazos de ella después de haber perdido a tu familiar querido. Como cuando le contaste tu secreto más escondido y ella lo guardó como un tesoro en una botella. Un amigo, una amiga, un compadre, un colega, un compañero, como le llames, siempre estará dispuesto a extenderte la mano para ayudarte. Y cuando menos lo esperas, aparece solo para acompañar. Lo interesante del tema es que te ama sin penas, te recibe sin condenas. Te ayudan a olvidar y tomar con calma los problemas. Ayudan a recordar que la vida es vana y que al morir solo te llevas el sentimiento que queda después de haber servido una vida feliz con la gente que te ama. Una vida plena, porque así son los amigos, pero ninguno es como Jesús. El ungüento y el perfume alegran el corazón y la dulzura del amigo más que el consejo alegra el alma. El hombre que tiene amigos ha de mostrarse amigo y amigo hay más unido que un hermano. Yeah, dese, sencillamente, amistad, valora la amistad. Caminaba por senderos oscuros y tenebrosos, sin esperanza andaba. Siempre mirando para ver quién me ayudaba, porque morí en mi agonía, veía todo borroso. Y en mi sollozo, escuché la voz de mi Jesús, quien mi nombre pronunciaba y me decía: toma tu cruz, ven en pos de mí. Puedo oír la voz de Cristo, tiernamente está llamando.
seguiré donde tú me guíes, seguiré donde tú me guíes, Salvador, seguirte quiero, donde quiera fiel te seguiré. Decidí seguir a Jesús, quien me cambió la vida, quien me llenó de su paz, quien me embargó de su luz. No tenía ni siquiera la menor idea de lo que significaba tomar mi cruz y seguir sus pisadas para mí. Solo se trataba de prosperar, pero luego descubrí que aunque Él vino por mí, no se trataba de mí, sino de Él y de Él en mí, y si de mí, de mí para Él y por Él y en Él. Porque el Evangelio es mucho más que un movimiento espiritual de sanidad interior. Es seguir fielmente la voluntad de Jesús, el Señor. Aun si esto implica sufrimientos, pérdidas o dolor. Y la verdad, considero que el más elevado sacrificio de un ser humano no es su familia, ni su dinero. Es su voluntad. Es rendir su lealtad ante aquel que lo hizo libre. Por eso tú que me escuchas, ¿quieres seguir a Jesús? Tienes que estar dispuesto a tomar tu cruz cada día y dejarlo todo. A morir a todo, principalmente a ti. Tienes que estar dispuesto a morir por Él, porque Él murió por ti. Y si vives, vivir para Él. Porque Él vive intercediendo delante del Padre por ti. Y sin miedo, porque sufrir por Él vale la pena. Porque en el cielo dicho sufrimiento tiene grandes recompensas. Como bien lo dijo el apóstol Pablo, palabra fiel es esta: si somos muertos con Él, también viviremos con Él, y si por Él sufrimos, también con Él reinaremos. El que tiene este evangelio, pero solo vive para sí, no sabe lo que tiene. Por eso, solo aquellos que sacrifican su voluntad enteramente conocerán su verdadera esencia. Señores, seguir a Jesús es gratis, pero cuesta, aunque vale la pena. Señor Jesús, te seguiré a donde quiera que tú me guíes. Yo te seguiré en el huerto, por la vía dolorosa, y con mi alma tan gozosa, sufriré contigo, mi Jesús. Sufriré por ti, Maestro, no me faltará tu mano. Y si tú irás conmigo, sufriré contigo, mi Jesús. Señor Jesús, te seguiré a donde quiera que tú me guíes. Seguiré donde tú me guíes. Seguiré donde tú me guíes. Salvador, donde quiera fiel te seguiré. Te darás tu plena gracia, yo veré tu eterna gloria, contaré la antigua historia, y por siempre tú la techumbre por mis miedos, por la incertidumbre, por la pesadumbre. Te pido que alumbres mis pasos, que me libre de lazos, que me saques de abajo, que me lleves a la cumbre. Te ruego que zumbes a mis enemigos y que retumbes con tu gran nombre en mi servidumbre. Cuando todo se derrumbe,
Dame la paz que sobrepasa el entendimiento de los hombres. Deslumbra a quien acostumbre a hacerme la guerra. Perdona mi alma que yerra. Levántame de tierra y de esta podredumbre. Entierra el pecado que aterra. Responde al clamor que aferra mi alma a tu mansedumbre. En serio, eres todo lo que necesito. Todo lo que anhelo cerca, porque acercas mi alma a la puerta que perdona mis delitos. Conflictos internos que vivo y me debilito, porque deshacen mi esperanza, pero tú las rehaces siempre con tus veredictos. Por eso dicto y recito tus palabras, porque son mi fortaleza cuando me debilito y me domina el mal hábito. No me quites el hálito, porque habito en tu presencia a pesar de ser adicto a pecados recónditos, bien escondiditos en alguna parte de mi corazoncito convicto. Por eso insisto en luchar contra él como si estuviera invicto, porque retengo la esperanza de tus benditos escritos. Edictos que liberarán mi alma de condena manteniéndome inscrito en el libro de la vida. Por eso admito cuando fallo, porque me perdonas. Por eso predico de tu gracia y de tu sangre me revisto. Por eso amo a Jesucristo, porque no abandona. Por eso sacrifico mi alabanza y mi esperanza, solo en ti la deposito. Porque eres mi Dios, mi ejemplo a seguir, a quien imito. Yeah. Senté escribir un tema con un contenido sano que aporte a la sociedad. Y a la hora del estreno me quedé yo solo, ni siquiera vi la gente de mi coro, que yo ignoro. Que la gente no te escucha por más verdades que digas, si lo que dice no es morbo, estorbo. Y le caigo gordo a la generación de sordos, porque desbordo en verdad y no cojo ningún soborno. Pero nada, mi principio no lo vendo por un plato de maná. Esta piedra no la cambio por el pan de Satanás. No me traten de engañar, ustedes hoy me aplauden y mañana me cambian por Barrabás. Hace tiempo que dejaron la verdad de Dios, se fueron del camino detrás de su voluntad. A lo bueno llaman malo y a lo malo llaman bueno. Ya no hay más remedio, necesitamos de Dios. Hace tiempo que dejaron la verdad de Dios, se fueron del camino detrás de su voluntad. A lo bueno llaman malo y a lo malo llaman bueno. Ya no hay más remedio, necesitamos de Dios. Ya no se buscan sabios para escuchar la verdad. Consultan los famosos sin importar la mentira que venden en falsedad. Son inmorales, lascivos con la soberbia crecida. Se hacen esclavos del diablo para mantener su maldad. Estoy harto de vidas artificiales que se venden en las redes y de la gente que la compra. Harto de genuinos que son desapercibidos, teniendo verdad consigo. Simplemente quienes quieren tenerte bajo su sombra. Quieren que te asombres con lo de ellos, pero ellos no se asombran con lo tuyo. Son extraterrestres sin oído, tienen como cuatro bocas y mucho orgullo. No es puya, pero sí te puyo, porque llevas un capullo que le molesta mi flow y cómo fluyo. Muchos menosprecian, pero yo me les capullo, pa' que sepan que el chiquito también tiene lo suyo. Es claro que seré ignorado por aquellos que no aprecian mi llamado. Por el fuego que viene de Dios no será apagado. Por eso donde quiera que sueno, yo represento la voz del menospreciado. Hace tiempo que dejaron la verdad de Dios, se fueron del camino detrás de su voluntad. A lo bueno llaman malo y a lo malo llaman bueno. Ya no hay más remedio, necesitamos de Dios. Hace tiempo que dejaron la verdad de Dios, se fueron del camino detrás de su voluntad. A lo bueno llaman malo y a lo malo llaman bueno. Ya no hay más remedio, necesitamos de Dios. Cansado de lo mismo, del mismo circo mediático. Te traje un mensaje nuevecito entre lo plático. Deja de ser maniático, flemático y dramático. Que Dios quiere cambiarte, así que deja el pánico. No soy cura, pero traje letra pura que te cura. Letra sin veneno real, hipa de cultura. Pero jura que a mi letra no hay que ponerle censura. Y si un día se la ponen, cavaron su sepultura. Real cáncer de los defensores de la Biblia. De los que no están de acuerdo que se apruebe la lascivia. Letras tibias que tan falta de alterofilia. Que promueven solo sexo, no valora la familia. Presumen que son los mejores, pero no lo son. Presumen que son duros, pero no tienen razón, porque lo que tienen duro es su propio corazón. Por eso a la verdad de Dios no prestan atención. Me veo feo, perico, así que cambia de esa vía. Ni con oraciones te desvía. Por misericordia tú estás vivo todavía, no por el resguardo que te regaló tu tía. Hace tiempo que dejaron la verdad de Dios, se fueron del camino detrás de su voluntad. A lo bueno llaman malo y a lo malo llaman bueno. Ya no hay más remedio, necesitamos de Dios. Yeah. A esta generación hay que bajarle pesado, necesitan de Dios. Esto es, la Biblia te hace más y menos. Protesta.
Así es, reales. Esteban Music está ahí produciendo en este instrumental. Díselo, Búfalo. Así de sencillo. DC. Yeah. Techumbre por mis miedos, por la incertidumbre, por la pesadumbre. Te pido que alumbres mis pasos, que me libre de lazos, que me saques de abajo, que me lleves a la cumbre. Te ruego que zumbes a mis enemigos y que retumbes con tu gran nombre en mi servidumbre. Cuando todo se derrumbe, dame la paz que sobrepasa el entendimiento de los hombres. Deslumbra a quien acostumbre a hacerme la guerra. Perdona mi alma que yerra, levántame de tierra y de esta podredumbre. Entierra el pecado que aterra, responde al clamor que aferra mi alma a tu mansedumbre. En serio, eres todo lo que necesito, todo lo que anhelo cerca, porque acercas mi alma a la puerta que perdona mis delitos. Conflictos internos que vivo y me debilito, porque deshacen mi esperanza, pero tú las rehaces siempre con tus veredictos. Por eso dicto y recito tus palabras, porque son mi fortaleza cuando me debilito y me domina el mal hábito. No me quites el hálito, porque habito en tu presencia a pesar de ser adicto a pecados recónditos, bien escondiditos en alguna parte de mi corazoncito convicto. Por eso insisto en luchar contra él como si estuviera invicto, porque retengo la esperanza de tus benditos escritos. Edictos que liberarán mi alma de condena manteniéndome inscrito en el libro de la vida. Por eso admito cuando fallo porque me perdonas. Por eso predico de tu gracia y de tu sangre me revisto. Por eso amo a Jesucristo porque no abandona. Por eso sacrifico mi alabanza y mi esperanza solo en ti la deposito. Porque eres mi Dios, mi ejemplo a seguir, a quien imito. Yeah. Débil, insuficiente y vulnerable. Sueles creerte un desperdicio de vida y talento, porque las cosas no son tan sencillas para ti. Eso lo sabes. Te crees nadie, nada. Una frágil vasija de barro que por los golpes del infortunio fue quebrada. Una hojarasca arrastrada por el viento. Un momento dentro del tiempo que solo ocupa temores y remordimientos. El descontento es el sustento de tu desaliento y el aumento de tus pesares, tu abatimiento. Tu asiento está lleno de espinas. Y tu lamento es una falsa sonrisa para disfrazar el sentimiento de tristeza que llevas dentro. ¿No es así? Pero... ten confianza y fe. Ten confianza. Eres fuerte y sé. Yo estoy seguro. Que pronto vencerás. Que pronto vencerás. Ten confianza. Y fe. Y fe. Eres fuerte. Eres fuerte y sé que pronto vencerás. Luchas con un mal interno que muchos desconocen, y las penas llenan tu alma cuando escuchas las voces de rechazo por el roce con el continuo fracaso, y colapsas por el síncope de tu esperanza. La alianza con la vida se desplaza y abrazas la añoranza de un pasado que nunca será futuro. Tu conciencia caza tus errores como raza extinta y los pesa en balanzas distintas frente a jueces inseguros. Esa es tu cruda realidad y por eso te sientes débil. Pero eres fuerte. Te sientes débil. Porque cargas con amarguras que pesan en el alma, pero eres fuerte. Porque aún con esas cargas sigues en pie y en calma.
Te sientes débil porque no lo alcanzas en el primer intento, mas eres fuerte porque permaneces en la lucha a pesar de fallar más de 1000 intentos. Te sientes débil porque te cuesta perdonar, pero eres fuerte porque a pesar de todo luchas para amar. Te niegas a ti mismo para aceptar a otros, pero te debilitas porque no te aceptas a ti mismo con tus errores. Te avergüenzas de ti por las heridas del camino, pero serán las cicatrices que evidencien tu supervivencia. Porque no morirás, vivirás y contarás las maravillas del gran yo soy. Por eso, dile al débil fuerte soy. No tomaste la soga en el momento preciso. No renunciaste a la vida echándote al precipicio de la exclusión, sino que decidiste continuar por encima del rechazo, de la traición y del dolor impuesto por haber sufrido infracciones sin sentido. Mira que a pesar de estar deprimido, rasgado, herido y molido solo, con la sola idea en tu mente de que no vales nada, a pesar de sueños perdidos, de sentirte atrapado o atrapada en una relación frustrada, repetitiva y absurda, a pesar de sonrisas rasgadas, labios resecos, párpados caídos y sin importar tu pasado o tu descuido, sigues en pie. Y que sigas en pie es el hecho más evidente de que te sientes débil. Pero eres fuerte. Ten confianza y fe. Eres fuerte y sé que pronto vencerás. Ten confianza y fe. Eres fuerte y sé que pronto vencerás.